Aron re pen sangti kephurpon aputhak KSA Volongkom Aji Head Branch Committee amaiphu Ruby Singnar lapen ari sangho atum pen aron re pen sangti kephur along kahumridam. Singhason constituency keparlo Hangjin Bridge adung along aron re pen sangti kephurpon aputhak arjulongsi KSA Volongkom Aji Head Branch amaiphu Ruby Singnar aron re pen sangti kephurpon along dim aklong kahumridam. Bangso aron re pen Patradisa Hangjin Bridge adolong arum along jok lapen sangti kephurpon a-machine lapen sangti kephurpon ajok penang an bangso adim along longle kangrai lapen kaharnuk ajam kethe dotanglo. Langroi lang kethe aporlo pulotangte bangso Patradisa Hanjang Bridge keruraiji angring thepik. Lasi bangso adolong adung along jongsi aron re pen sangti kephurponbomlang pulotangte rat atum kedam kevang penang an kasiksak dokokji. Lapen East Division Forest Range keparlo Patradisa Forest Base Officer Wilson Rongphar alangli ke ahem adung amalo. Tangte kopi apotsi bangso Patradisa dolong arum along sangti kephur along langdundinglo mate sangti amohordar Dhorom Kramsa lapen Punor Kramsa alanglitum pen kopine kachingki dokok ma pusi KSA Volongkom Aji Head Branch amaiphu Ruby Singnar pen jongpon. Lapen KAAC pen sangti kephur ahukum pekdet amat aron re pen sangti kephurpon varet abangke chokche lapen klemponpedetsi kemeji pusi ningjepon. News Desk Report, Time News, Diphu. Pen nachoro ro laritum, la-an apor kaduri pen sebe laritum tongsekot pen nelitum la kachopha ateng pen laritum kevang thek apot. Pini nelitum PC ladak, speed, Vidya ato kehang nangkok alamthe abang lalo. Ladak, Patradisa beat officer, beat officer adung ladak, Wilson Rongphar pu alari, adunglo ladak abangke Patradisa, ladak abang nelitum aje dingkru pera ajulonglo office ave nelitum abang apor duri chet ajode pini nelitum lahumri ro. Lapen la kahumri pen nelitum, theklonglo. Ladak abangke aron re pen sangti kephur. Aron re pen kopi pusi sangti kephur puri pudama. Dak abangke, JCB ta do lapen dak abangke machine lahai lahai pensi kephur. Lapen dak abangke kopi lo kephur abangke, tovar adung. Ladak aron ateng mane 200 meter lapu dolang kephur. Sebe ladak abangke 200 meter lapu de gari, asap avelo. Athe ladak, laritum ta ajulongbomlo ladak Patradisa dolong jotjot along, abang bongke, lang kejang pen ta modi thi-olo. Puke laritum ta bahiri, bak something lason dolo kithi abang lang kejang pen. Pulote lason lang kejang pen kithi bahiri thi-olo pulote lon abangke ansose phere bebe ang angsi latum abangke lake phurlo. Pulote ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke lake chedondunde, jongsi latum phurbomlang pulotangte nelitum sodak pen kachesongji aphansi nelitum chesikpon lapen, ladak kachoklemvek aben abangke, pulo alari kolar asole nelitum chirire. Lapen ladak, palbit aben ke, Kramsa sa pulo. Lasi, alaritum ladak, alaritum kephur ilitum ajat pudude, alaritum alo do ba alo ave lapu abangke ilitum kephur do, kephur do arai ave lake council atumsi alaritum abangke pudunpo ba pudundepo. Si ladak abangke neli Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen kachoreri. Lari sangti bohordar, sangti paphurlo pu bat order pilo pu batsi lari lapu ke kari. Lari ta chelangdun nai. Laritum, forest, department pusi. Lahai sangti kephur abokha ba laritum chelang, pachelangdun nai. Lon kaprek kaprek adim do tahai bele. Ma ave tahai bele. Seta pini ilitum ladak ketheklong ateng pore ke chokchepiklo lake. Kephurji aron basi chokchepik ladak abangke alaritum phurlo, lo abangke kephur bata ekdom, JCB pen paphuk vang vang patuk vang vang labangke chokchepiklo. Lasi ladak Langpher along EM sir Bothuram Lekthe sebe ladak Langpher angkang abangke, alari basi kachelang nai pu abanglo. Setabe, alari setabe laso checha chedalo baba abangke ala ta la chenang lang nai pu do. Nang la chenang ni da jore ji pini ladak Patradisa along abangke kephur vang vang tuk vang vang ta thekdunde ladak forest setabe adunglo ladak abangke alari Wilson Rongphar abangke beat officer lo. Alari abangke ladak adung he sebe avek janglot asosi nelitum theklong. Pilo avek janglo pu abang ke adung het dere kopisi thekdunlong dada. Sangti papholang, neli pudunji arai ave, neli pudunde. Athe Tuliram Ronghang si order pilo ke. Council pensi order pilo ke, neli pudunde. Sebe lason kephulo pulote nelitum abang ke chechak chera pen, nelitum kachesong ave, nelitum thireng sebe lason kephulo abang ke nelitum ington apot la kaprek kaprek adim sebe la nelitum neli sui CM Tuliram Ronghang aphan neli chore neli thot de tolo. La nelitum kaprek kaprek adim abang seta ave laso JCB abang paphurpedetlo, lon piri aso so nelitum nangketheklong abang ke. Chokchepik, lake chokchepiklo, nelitum abang ke condemn piklo. Lasi ladak ra chedang tha la nelitum, neli pen chore rilo, lasi Karbi Anglong arat aphan sebe la nelitum laso chenang ponbom nai. Piri abang ke piri si nelitum nangkebon. Bo pen ke gari ladak dopik lapen ladak JCB ta do. Sebe lason abang ke chokchelo la nelitum, apotsi la nelitum vanglang la nelitum la chelanglon, Belsor Rongphar beat officer Pathai Esa, lari sebe la, lari hem adung het do apot la nelitum la chelang ta, lon amat, lari chelanglon, ale lari chiripo, nelitum pini lam kari je chok va chokche va pilo pulote la nelitum la ta vang pen la chelanglo te, alali KSA Volongkom Aji pen, alali lam kari je choklo pu abang la, lari je chiripo. La tha ma tha la nelitum. Lasi neli pen chore neli thot de thot la lang abang ke paphur dari JCB pen piri soso abang hero. Ladak kephur ave paphur. Kaprek kaprek ave pele da lote tuhare ave tal ta ave, lon ta ave thang alo pen kephur ta kari laso Athorom Kramsa pu dere bode. Jora Pobot Kramsa pu amen pensi lo dere kephur tholang. Lake halatum forest atum check chedet ba. Laso check tha latum. Forest dolo la vek jak klima. Forest adung ladak ari vang ladak kecheck ladak poisa cho endu cho puto di dira pura pova va kopilo di dira pura ni nari tu phan. Lapen chokche la tu poisa cho en cho en ne neli chinine lo. Lari vek jang klip le nang, lari vek prang nang, ladak ra chenang tha lari tum. Neli bala re condemn piklo, tovar ta hero edo, lapu oso var latum ta bihek lang. Alengkan isi ta dai buri thilo, lang kejang pen, lari tum chiri tha. Lapen laso JCB pen kehut da an karluk pulote bo dolong kangrai sebe lake angri thengpilo lapen oso var lote re chiri re. Lon aleng kethe re chiri re thai. So, lang kethelo pulote oso var ke lang la enjoy por atum bo. Kobale kopai kelanglo pen lang jangchop le kobalo risk ke. Thorom Kramsa va risk, Pobot Kramsa va risk. Vadate ladak forest atum ra risk enji ke, va Tuliram Ronghang atum risk enpo ma. Lasi lari tum leng chibi tha, lapen lari tum ta leng chi-oi ipin pen ladak abang ke ra phur deni lo. Ladak kephurlo pulote nelitum ansoi kachesongji aphan nelitum Volongkom Aji Linglangcho kachesongji ta nelitum ke chesek ding si dolo. Pila abang ke bon chenglo, pila pela phur thulo pulote pila pa ke ansose nelitum Linglangcho chesongji, lasi neli chore neli thoro, sal mo.